do. Gabe tulang. Ala songon on do situasi ni bagasta on, tarsongon on ma parhundulta, nga didok hanami nga pas be. Masih adopan ma hita, disi ma halak amangboru nami, di bona ni jabu nami ma hami. Tarsongon i ma didok hanami. Gabe tulang. Jadi mauliate ma, hundul ma hita. Iya, hundul ma hita. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita di bagasan manogot on. Ro hami dison tulang, marga Sibagariang, mandapothon hamu raja i Sonak Malela Pardede. Mamungka mambuhai na uli, mambuhai na denggan. Anggiat ma tutu martinangi Amanta Debata dilehon di hita saluhutna ari na tiur ari na denggan di ulaonta sadari on. Laos dison tulang hupasahat hami indahan na masak dohot juhut na marsaudara. Tung songon on pe tulang na boi tarpasahat hami di bagasan tingki on. Dohonon nami ma songon nidok ni natuatua: Sititik ma sigompa, golanggolang ma pangarahutna. Tung songon on pe tulang sipanganon na boi tarpasahat nami. Amanta Debata ma antong na mamasumasu. Pinasuna, botima. Hamu ma mangatur. Anggo manurut pola do berlangsung ari ate. Olo, olo, olo. Pamangan ma. Ya, oke, Pak. Boha di hamu dongan sahuta nami? Nga tipak be sipanganon. Sititik ma sigompa, golanggolang ma pangarahutna. Tung songon on pe tulang na boi tarpatupa nami di manogot ni ari on. Amanta Debata ma na mamasumasu, godang ma pinasuna, botima. Martua mangan ma hita tulang. Usok hamu sahalak le. Oke, tarikkan sedikit, cium kening. Cium kening. Oke, agak lama sedikit. Udah, nanti lagi ya. Oke. Waktu pasahat hami ma tu hamu raja ni hulahula nami, raja i Silalahi. Mauliate ma di Tuhanta, martangiang ma hita. Tuhan Debata Amanami na marhabangso di banua ginjang. Mauliate, mauliate ma di somba rohanami tu ale Tuhan di apala di manogot ni ari on. Di sala tongtong dope Ho mandongani hami, tarlobi paranak dohot parboru. Satahi saoloan nasida, i ma di na laho membentuk parrumatanggaon ni anakhon nasida. Ale Tuhan Debata Amanami, satongkin nai pe naeng laho borhat ma hami tu huriami. I ma naeng na manjalo pasupasu parrumatanggaon ni anakhon nami. Tuhan, songon i be ale Tuhan, molo tung pe jumpangmu hami marlaok dosa, Jumolo urasi do pangalaosion nami. Asa tama hami manjalo pasupasu na laos pasahatonmu dope tu hami. Jalo jala tangiang ma, jalo jala bege ma tangiang elek-elek nami on. Holan mangasahon Anakmu Jesus Kristus, mangido martangiang hami tu Ho. Amen.